Pa evo, hvala ti Merijema, prije nego počnem kako kažeš, recital, drago mi je da sam ovdje i dakle ovaj recital jednom uvertirom, kraćom pričicom, a koja je opet na konto i vaše generale ove poslovice na latinskom, a evo prijevod od ambasadora, kako rekoste, gdje god idem nosim... Tako da, dakle, kad smo vozom za Njemačku, pa gledam lica, ne znam nikoga, nemam s kim progovoriti. A ide neki čovjek s brkovima, nosi cigare, a nema šibice, rekao evo ga, riječ po riječ, kaže, gdje ćeš ti, rekao tu i tu. Šta tamo, rekao, odo radit, zvali me. Kaže, ne valja ti tamo. Rekao, šta me briga, valja li ne valjala, meni je dobro. A imam, rekao, i papire za tamo. Kaže, ne pitate niko za papire, nego znaš rad, ja ne znaš rad. Ljudi moji, gledam ga ja onako, odakle si ti pitao mene, rekao, iz Bosne. Kaže, kakve Bosne? Nema nikakve Bosne. Kažem, ja sad iz Bosne ostavio živu, zdravu i čitavu, da je se nije šta strefilo, pa ti to meni tako govoriš. Kaže, nije se njoj ništa strefilo, ne može se strefit onom koga nema. Ljudi moji, gledam ga ja, mislim se, jel ovo oni element pasmo, ufatim se za džep, adresar iz džepa, na zadnjoj stranici karta Jugoslavije. Šta je rekao ovo? Jugoslavija, šta je ovo u sredini? Vidim da ne znaš, ja ću ti reći, ovo ti je Bosna i Hercegovina, vazda ti je ovdje bila i vazda će i ostati. Kaže on meni, šta to ti Bosna i Hercegovina, šta to ti Jugoslavija? Nema, kaže, nikakve Bosne, znaš ti vrlo dobro šta kod nas ima, samo se praviš budala. Šta ima, kaže, znaš ti dobro šta ima. Gledam ga ja, mislim se, samo da mi ne dođe ona moja mahnita, samo da mi dođe u glavu, pokazao bi ja njemu i gdje je Bosna i kako Musa dere jarca. I tamam zamahnem, rekao da ga zaždijem među rogove kad onaj željezničar kaže, gdje si ti Božiji čovječe, ode ti voz, rekao nek ide. Svi su moji vozovi davno otišli. Samo mi još jedan fali da se vratim kući i da živu glavu donesem. Šta je kad je bilo? Rekao tako i tako. Ja mu ispričam, kaže Šu, dobro si prošao. Kako? Rekao, mora biti dobro kad vakih ima, kaže Šuti, dobro si prošao. I ja onaj voz i nazad za Zagreb. Kad sam došao na onaj autobusni kolodvor, nisam se više preznojavao tražići kartu za Bosnu. Prva šuba, prva karta. Sjedim na onaj autobus, a ljudi moji, meni srce volkačko. Pa Bosna se moja približava, najrođenija, u sred je ljubim ko mater koju nisam nikad vidio. Ne bi malo, ta pukla Bosna, onako lijepa i čista, ko potok planinski čisti što ide. Gledam je i mislim se, da će si sad čovo s brkovima da vidiš ovu ljepotu. Sva bi te onako u use progutala i požderala, eto taka ti je Bosna. A ne bi malo, dođe mi kući, a viče žena, šta je Salčine, što se ti vrati? Rekao, on meni nema Bosne. On meni nema Bosne. Pa kako bolan nema Bosne, a Neretva huči? Kako bolan nema Bosne, a Miljacka teče? Kako bolan nema Bosne, a Sana ide, ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Neretva, ide Gnjina, ide Šibošnica, ide Buna, ide Bunica, svi oni i one idu. A ti, gdje ćeš? Nemaš kud. Ide bolan Ugar, u njega utiče i Lonjska, tu riba ima. Ti si tu trebao ribe fatat, a ne moju kuću rušiti. Ti si trebao otići na Onunu, pa zasjest s komšijama i zapjevat, meraka u večeri rane. A ne se fatat granata i po gradovima djecu ubijat, sram te bilo. Da imaš imalo duše ko što je ne imaš, ti bi znao da dok god ove rijeke teku, ima Bosne, a vala i Hercegovine, a tebe nema ni onoj šubi na mom plafonu gdje se pođahkad hajvani zavlače, jer u moju šubu na mom plafonu i hajvani kad se zavlače postaju domaće životinje, a ti ni to ne možeš znaš. Joj, kad te onako jal zamali, ja za veliki nožni prst svežem, pa te pustim niz Vrbas da se dobro ohladiš,
kako ću te popiti bosanska moja voda i zapjevati ko što mi niko nikad zapjevao nije. Aj, otkako je Banja Luka postala, aman, aman postala, aj, nije ljepša udovica ostala, aman, aman ostala. Aj, nije ljepša udovica ostala, aman, aman ostala. Kad onako bosonog krenem ka šeheru, a sve me probada tabanima, popnem se na šehitluke i pogledam i kažem, a nije bolan samo tvoja i moja. Nije bolan samo vaša i naša je i bit će ako bude.